ဒီနေ့အတွက်နောက်ဆုံးရရှိထားတဲ့စီးပွားရေးသတင်းတွေကိုစူးစီးတင်ဆက်ပေးပါတော့မယ်။အိန္ဒိယအခြေစိုက်အတ္တနီအုပ်စုကုမ္ပဏီဟာရန်ကုန်မြို့မှာတည်ဆောက်မဲ့စိတ်ကန်းနဲ့အထူးစီးပွားရေးဆောင်စီမံကိန်းကိုအရှုံးခံရောင်းချပြီးမြန်မာပြည်ကနေထွက်တော်မယ်လို့အိန္ဒိယတိုင်းသတင်းမှာဖော်ပြထားပါတယ်။အိန္ဒိယအခြေစိုက်အခြေခံအစာဦးကုမ္ပဏီအတ္တနီစိတ်ကန်းများနဲ့အထူးစီးပွားရေးဆောင် APSC ဇက်ကရန်ကုန်မြို့မှာတည်ဆောက်နေတဲ့ကုန်သစ်တာတင်စိတ်ကန်းကိုအမေရိကန်ဒေါ်လာ3000ဇယ်နဲ့အရှုံးခံပြီးရောင်းချလိုက်ပါပြီ။အတ္တနီအုပ်စုကုမ္ပဏီဟာဒေါ်လာ10000များစွာအရှုံးခံပြီး၎င်းတို့ကုမ္ပဏီရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေကိုဆိုလာအနေဂျီလီမိတက်ဆိုတဲ့ကုမ္ပဏီထံရောင်းချဖို့သဘောတူညီလိုက်ပြီလို့လည်းသတင်းမှာဖော်ပြထားပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံရဲ့နိုင်ငံရေးဖြစ်စဉ်ပြောင်းလဲမှ
တီဆောက်ဖို့ American Dollar 129 တန်ယင်းနှိမ့်ညှောင်းနှံထားပြီး အဆိုပါယင်းနှိမ့်ညှောင်းနှံမှုတွေထဲကမှာ American Dollar 390 ဟာ မြင်းနေရာအတွက်ဖြစ်တယ်လို့ဖော်ပြထားကာ မြန်မာနိုင်ငံမှာ Attorney ကုမ္ပဏီရဲ့ယင်းနှိမ့်ညှောင်းနှံမှု ဒေါ်လာ 195 တန်အထိရှိနိုင်တယ်လို့ဆိုပါတယ် အဒနီက ရန်ကုန် စိတ်ကန်းကို တစ်ချိန်မှာ ကုန်တစ်တာတင်သင်မော 3C ခန့်စိုက်ကန့်နိုင်အောင် စိတ်ကန်းအရှိ 635 မီတာတိဆောက်ဖို့စီစဉ်ထားပေမယ် စစ်တပ်ပိုင်လုပ်ငန်းတွေကို American က ပိတ်ဆို့အရေးယူလိုက်ပြီးနောက် အဒနီက 2022 ခုနှစ်မေလမှာ ရောင်းချလိုကြောင်းကြေညာခဲ့ပါတယ် အဒနီအုပ်စုကုမ္ပဏီဟာ ရခင်က 2022 ခုနှစ်မတ်လကနေဇွန်လအတွင်း မြန်မာနိုင်ငံကနေထွက်ခွာမှုကိုအပြီးသတ်ဖို့ရည်ရွယ်ထားပေမယ် နှောင့်နှေးမှုတွေကြောင့် ဝယ်ယူသူ solar energy limited နဲ့ ရောင်းချတဲ့ ဈေးနှုန်းကို ဒေါ်လာ 30 သို့ပြန်လည်ညှိနှိုင်းခဲ့ရတယ်လို့ဆိုပြီး ယင်းပမာဏဟာ ၎င်းတို့စီမံကိန်းမှာ ယင်းနှိမ့်ညှောင်းနှံထားတာထက် တိတိတတ်တာနည်းပါးတဲ့ပမာဏဖြစ်ပြီးတော့ ဝယ်ယူသူမှာ မြည်သည့်နိုင်ငံအခြေစိုက်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုတော့မဖော်ပြထားပါဘူး 2022 ခုနှစ်အတွင်း မြန်မာနိုင်ငံရှိစီးပွားရေးလုပ်ငန်း 3 ပုံ 2 ပုံခန့်ဟာ ဘဏ်လုပ်ငန်းကိုအသုံးမပြုတော့ကြောင်းနဲ့ စက်ငွေတန်ဖိုးမှလည်း 3 ပုံ 2 ပုံကျဆင်းခဲ့ကြောင်း ကမ္ဘာ့ဘဏ်က ဧပြီလမှာထုတ်ပြန်တဲ့ မြန်မာနိုင်ငံရှိစီးပွားရေးလုပ်ငန်းများစစ်တမ်းမှာဖော်ပြထားပါရယ် မြန်မာနိုင်ငံရှိစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေဟာ ဘဏ်စနစ်ကိုယုံကြည်မှုနည်းပါးစေဖြစ်ပြီး ဘဏ်ကိုငွေလွှဲလုပ်ငန်းအတွက်သာအဓိကအသုံးပြုခဲ့တယ်လို့ဖော်ပြထားပါရယ် စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေရဲ့ 98% ဝေသားဖြင့်သာဆောင်ရွက်ကြတယ်လို့လည်းသိရပါရယ် ဒါအပြင် ဘဏ်လုပ်ငန်း 3 နဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေထဲမှာ 98% ဘဏ်ကိုငွေလွှဲရန်အတွက်သာအသုံးပြုတယ်လို့ကမ္ဘာ့ဘဏ်ကဆိုပါရယ် ကမ္ဘာ့ဘဏ်ကပြည်တွင်းစီးပွားရေးလုပ်ငန်း 900 ခန့်ကို ရန်ကုန် မန္တလေး ချင်းနဲ့နိုင်ငံအလဲပိုင်း 6 သိန်းစုံ မြဝကျွန်းပေါ် ကံယူတန်းနဲ့ တောင်တန်းဒေသဆိုပြီး ဇုံ 9 ခုကိုခွဲကစစ်တမ်းကောက်ခဲ့ပါရယ် လုပ်ငန်း 900 မှာ စိုက်ပျိုးရေး၊ကုန်ထုတ်လုပ်မှု လက်လီလုပ်ငန်းနဲ့ ဝန်ဆောင်မှု ကဏ္ဍ 4 ခုမှာ စစ်တမ်းကောက်ခဲ့တာဖြစ်တယ်လို့ ကမ္ဘာ့ဘဏ်ကရှင်းလင်းထားပါရယ် စစ်တပ်အာဏာသိမ်းပြီးနောက် 2022 ခုနှစ်ဩဂတ်လကုန်ပိုင်းကစပြီး ဒေါ်လာဈေးဟာလည်း တစ်ချိန်ထိုးမြင့်တက်လာပြီးတော့ ဒေါ်လာကို 4,550 ကျပ်အထိမြင့်တက်ခဲ့ပါရယ် ယခု 2023 ခုနှစ်မေလအတွင်းမှာတော့ American Dollar ပေါက်ဈေးက 2,803 ကျပ်ဝန်းကျင်ရှိပါရယ် ငွေကြေးဖောင်းပွားမှုအထိုင်းလျောက်ယော့ကျလာခြင်းနဲ့ လက်ရှိနိုင်ငံစည်းဝါးရေးအခြေအနေအရ ဘဏ်တွေရဲ့မြန်မာစက်ငွေထားရှိရမယ် အနည်းဆုံးတည်တံ့ငွေလိုအပ်ချက်အချို့ကိုလည်း စစ်ကောင်စီဗဟိုဘဏ်ကတိုးမြှင့်သတ်မှတ်ကြောင်း မေလ၂ရက်နေ့ရက်စွဲနဲ့ထုတ်ပြန်ကြေညာထားပါရယ် မြန်မာစက်ငွေထားရှိရမယ် အနည်းဆုံးတည်တံ့ငွေလိုအပ်ချက်အချို့ကို လက်ရှိ 300 ခိုင်နှုန်းကနေ 3,500 ခိုင်နှုန်းသို့တိုးမြှင့်ခြင်းကို အနည်းဆုံးတည်တံ့ငွေလိုအပ်ချက်ထိန်းသိမ်းမှုကာလ 2023 ခုနှစ်ဧပြီလ 26 ရက်နေ့ကနေ မေလ 23 ရက်မှာစတင်ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ကြောင်းသိရပါရယ် အာနာသိန်းစစ်ကောင်စီကကုန်သွယ်မှုလုံငွေမဖြစ်စေဖို့အတွက်ဆိုပြီးပြပသွင်းကုန်တွေကိုတက်နိုင်သမျှမသွင်းဖို့နဲ့တင်သွင်းလာတဲ့ကုန်ပစ္စည်းတွေကိုစစ်ဆေးမှုတင်းကြပ်ဖို့အမိန့်ထုတ်ပြန်ထားကြောင်းသိရပါရယ်နေပြည်တော်မှာပြုလုပ်ခဲ့တဲ့စစ်ကောင်စီရဲ့စီးပွားရေးဆိုင်ရာကော်မတီစည်းဝေးမှာပြပသွင်းကုန်တွေကိုမတင်သွင်းဖို့အမိန့်ထုတ်ပြန်ခြင်းဖြစ်ကြောင်းသိရပါရယ်သွင်းကုန်ကဏ္ဍက
to get let dreamer, than Coniajo, Lungwe Piagetlo, Dine Male, Gondo Mu Pungwe, Tipinian Yashi Ang, Jim and Tavi May, Begate April Lare Mabe, Lungwe Piani Raja,
ကန့်သက်တာဖြစ်နိုင်တယ်လို့စီးပွားရေးပညာရှင်တွေကသုံးသပ်ထားပါတယ်။လက်ရှိမှာစစ်ကောင်စီကစက်သုံးစီတင်သွင်းမှုကိုအကြီးအကျယ်လျှော့ချတင်သွင်းလျက်ရှိပြီးတော့ဒီဇယ်ပြက်လက်မှုတွေဟာလည်းမကြာခဏဆိုသလိုဖြစ်ပွားလျက်ရှိနေကြ။စက်သုံးစီအတိုင်းဝန်ကပြောပါတယ်။ပို့ကုန်ကဏ္ဍမမြင့်တင်ပေ၊သွင်းကုန်လျှော့ချမှုလုံဆောင်တာဟာနည်းစနစ်အမှားတာဖြစ်ပြီးအခုအချိန်နေဟာနိုင်ငံသားငွေရှာပါမှုက
a pier what tolo nine moot machine. Think only go, can't the light aha? To get luette, come to see no way. A summer term yint at lana in the low. Say go at drink, the young moot bomo jima lana in elu let don't that tabare. A good low sounds aha. Gong the e along good, taint so light up to deadwa. Pipago, me cobi, then to any aduriadwa. A car kept your lama to the low. The young wing gong the moot bomo agong lana in elu yoware. Sikong siha, pipa dimbo muga yashi de poko wing we ye. Chong sung a yagai nongo. Sikong si poho bent the mat no ta die. Yama jung win it, lay lay yamelo nyota tarajal. Gong the ye cana, jasim munet yasin yarab jabare. Natown the set to kunit siana de mina. Yama nangani, nangatashini myonam huri hale. A tease, trokwali as she navy. A tata pamale. Sikong si go, American bawi. Nangadaga at thy wunga, bintanit siwa yit and kept basu muri tam at tarabe pipare. Gavami bunu larane, sasate, the wawa pisin to coop today. Any new sate muza, dine tema, gaba buzeha, sending de minta dari pibi. A muzon te nego, yashi nine where she need a loo. Gavamuli without a pwega the deep be like bare. Data, gaba jiha, matakana a buze minta da, mukana, damamaho. Moji rari pisede, and in your pisenta, pisen tatinello. Come on, Molly, what that awake up your body? Lame lamia adre, and in your yadi udu pisen pipo lanaze, bomum ya biare doa. Come on, a buje mia malaga. A buje, sanjain temia shila nainza. Gula the magaye, Molly, what that awake up your jar tabi. Solain la goma, and in your pila nainze. Tell say yak I know she down eh. Sate malama, pipo lanaze. Just say yak I know she de look, come and touch on the yavare. And in your pipore nidrima, Gavazi punu la mune, Shadi udu pop yamugo, pipo se de. A digger, panlo in jungle in a coop today. Me dene, governor outside to yet piaga. Did it that da la relo, take bampina shiniga, yavare. And in yoga, perceive the motia a lay vine. A shave at a boobai, perceive the motia a dre. The motia miana be a booze mint at larane, says san nide. The wawa yadi udu ponsam chibare. Tane piamia, lani nyagaro. The motiam yanabi abuzinga. A tank gala to kutu, ee canago suluda chibare. Any new ha, gavata wema. A bushain domia lamunet sanuili shibi. Gavania and nam yama, mo countin eh. A tani yarima, mo de tansa, yadon zenuha. Natansa shikunine, natansa go gunidrima. Now some people are getting pizza on the yabare. Tavi mele, natanga sepiani mat sardinga. Kawaji ha, ee longere, lani nane, don't do gea down the yaware. Lani nai ee ta ha. Any new yet gala tawan niva jamin gave mele. Be get it shinne a dre. Madan ten gave them ya, a buzon gala pizza. Gula tamaga muli wata pwega yota gaveare. Joseph nene, down America down my. American down my. Africa died a shave ya. Asha levain de tarima, mute tansa yaton nine where she be. Sansin banine. Australia, Indonesia, ne. Asha down my de tarimaro. Bintane, mukong mugo, don't do yanai where she nibare. Lu uye, dantia kunase she de Bangladesh nangaha. Lashima, gula tamagaga. Quim yomu a nezo nanga a single tamatavare. Data, quim yobi nangam yatan tempore, poko nipo. A gokon seated tingane, gilo quit yashinida tabare. Now tat do neeta. Natana set sakunimaro. When you move a nest on Nanga appeared the mat tartin, a song the mapia. A cargo can look a queen to go, let look some shong yarrow mapia bare. Data, Bangladesh ha. A look of your tanare at Sayenego, yin san yame lule. Bangladesh winjito, shake hasinaga yotat havare. A cargo can look quit sell at yashi nizibo. Nanga set a nangane. A cargo me, gong the yet the board to niza. FDA lam at yeto nimbo, sooner need a lule, lakang up yotabare. Sunin is a Nanganui amigo, topo, biotaja, machibe mele. Inia, de yone, Sapanu, bawi melo, usayaware. Lashima, Bangladesh Nangaha. Atado, Pumuse Nangamiane. Gong them with the board to Nizamia, Yashi Tavi mele.
FDA to Kuma Mapawi Mabu. Bangladesh, the young Nangan being, Gabatutia Amyazo, a tear temporate Nangan Pipare. Pipa temporate, she say, Yakai no ha. A tezo cannot poke me up pepe mele. Poke on Quebia Mugo, Uzabi lo sounded up Pipare. Napan Lunga Bawi. Bingla Pile Oye, the answer that we hale. Poke on Lala County, she did look to Maga Sobare. Bingla Pile Oha. Mahabuhaya, the yo, India, American no dwe ye banibare. Bangladesh, la sheep banayin neatwa. Total muno, not at the mantni yakai no di, akau melule. Kababanga kamantaware. A coot in sepigaragaro, now so yat see why you drink it down yari web to pare. Dine yet is samugo, the long neve yanabiazishin.